Mālō hoʻomou lelei pea mālō ʻetau maʻu ki he ʻaho ni. Ko e ʻaho 24 eni ʻo Sānuali, 2022. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu ki he polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, te u talanoa ai kia Vaea, ko e Tuʻi Haʻatakalaua hono valu. ʻOku ou toʻo mai ʻa Vaea ke u talanoa ai he polokalama ko eni, he ʻoku ʻi ai ʻene mahuʻinga fakahisitōlia ki he anga e tukuʻau mai ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua. Pea kapau te mou manatu ki heʻeku polokalama fakamuimui, naʻa ku talanoa ai ki he Tuʻi Haʻatakalaua fika fitu, ko Fotofili. Naʻe mali ʻa Fotofili pea mo ʻAtalua. Ko ʻAtalua ko e ʻofefine siʻisiʻi ia ʻo Fatafehi. Ko Fatafehi ko e Tuʻi Tonga hono 30 ia. Pea naʻe fanauʻi leva ʻe ʻAtalua mo Fotofili ʻa Vaea, ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika valu ia. Naʻe mali leva ʻa Vaea ia pea mo e Tamahā. Pea ko e Tamahā ko eni ko Simuoko. Ko e faʻē ʻa Simuoko ko Sinaitakala Lotunofo. Ko e Tuʻi Tonga Fefine hono fā ia. Pea naʻe fanauʻi leva ʻe Simuoko ia mo Vaea ʻa Moeakiola ʻUluaki, ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika hiva ia. Pea kapau te mou fehuʻi mai ko e hā e mahuʻinga ʻo e mali ko eni ʻo Vaea pea mo Simuoko, pea ko e tali ʻoku faingofua ʻaupito pē. Ko hono mahuʻinga eni ʻo e mali ʻa Vaea pea mo Tamahā Simuoko. ʻUluaki, ko e fuofua Tuʻi Haʻatakalaua eni ke mali pea mo e Tamahā. Ko hono ua, naʻe hanga ʻe Vaea ia, tupu pea mei heʻene mali pea mo Tamahā Simuoko, ʻo tekeʻi e langilangi, pe ko e ngeia, pe ko e mafai ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua ki ha tuʻunga ʻoku toe māʻolunga ange. He ko e mali ko eni ʻa Vaea pea mo Tamahā Simuoko, ko hona hako ʻonaua, te ne kātoi leva ʻe ia ʻa e ngaahi laine lalahi ko eni. ʻUluaki ko e laine Haʻa Tuʻi Tonga. Ua ko e laine ʻa e Tuʻi Tonga Fefine. Pea tolu ko e laine ʻo e Haʻa Fale Fisi, ʻa ia ʻoku ʻulu ai ʻa e Tuʻi Lakepa. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo Vaea ʻi he anga ʻo e tukuʻau mai ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua. Pea kapau te mou manatu ki he polokalama fakamuimui naʻa ku fakahoko, naʻe fakahoko ʻe Fotofili ha ngaʻunu mālie moʻoni, ʻo ne tekeʻi ʻe ia ʻa e langilangi pea mo e ngeia ʻo e Tuʻi Haʻatakalaua ki ha tuʻunga ʻoku māʻolunga ange. Pea ko e foʻi ngaʻunu ko ia ʻa Fotofili ko ia, ko ʻene mali pea mo e ʻofefine ʻo e Tuʻi Tonga ko ʻAtalua. Pea ko Fotofili leva ʻa e fuofua Tuʻi Haʻatakalaua ke mali pea mo ha ʻofefine ʻo ha Tuʻi Tonga. Pea ko e mali ko ia naʻe hoko ia ko e principal wife. Taimi ko ē naʻe hoko mai ai kia Vaea ʻa e foha ʻo Fotofili, toe fakahoko ʻe Vaea ia ʻa e foʻi ngaʻunu toe mālie ange mo toe māʻolunga ange. Pea ko e foʻi ngaʻunu ko ia ko e mali ʻa Vaea pea mo Tamahā Simuoko. Hanga ʻe Vaea ia ʻo ʻomai kātoa e ngaahi laine ʻeiki lalahi ʻo Tonga, ʻo kau ai ʻa e Tuʻi Tonga, Tuʻi Tonga Fefine, pea mo Haʻa Fale Fisi. Kātoi mai ia ʻe Vaea ʻi heʻene mali pea mo Simuoko ko Tamahā. Pea ko e ola leva e mali ko ia, ko ʻena fanauʻi ʻenaua ʻa Moeakiola ʻUluaki, ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika hiva ia. Ko e fakamāʻopoʻopo e kiʻi polokalama nounou ko eni, ko Fotofili ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika fitu naʻe mali ia mo Moʻatalua. Maʻu ai ʻena foha ko Vaea. Mali ʻa Vaea pea mo e Tamahā ko Simuoko. Maʻu ai ʻena foha ko Moeakiola, ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika hiva ia. Pea ko e kakano ia mo e uho ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni, ko hono tekeʻi ʻe Vaea e langi ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua ki ha tuʻunga ʻoku toe māʻolunga ange, ʻi heʻene hoko ko e fuofua Tuʻi Haʻatakalaua ke mali pea mo ha Tamahā. Pea ko e ola leva e mali ko ia, ʻoku ne kātoi ʻe ia e ngaahi ʻeiki lalahi ʻo Tonga, ʻo kau ai e Tuʻi Tonga, Tuʻi Tonga Fefine, mo Haʻa Falefisi. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻoku tokoni atu e kiʻi polokalama ko eni. Ka te u hoko atu ki he polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua ʻi he polokalama hoko. Ka ke manatuʻi ke ke subscribe mai ki heʻeku channel, ka ke maʻu e ngaahi ʻū talanoa fungani ko ia. Leveleva e fetapa.